Petrus deed utfroagen, nu daut hee von doot oppstunt. Soo, wie wellen noch bäden. Gott, ekj dank die fa Pastor Diedrich un ekj dank die fa jieda eena, waut doa jekomen es vondoag wada. Un ekj bäd, daut du wurscht derch Pastor Diedrich räden vondoag. Un daut du wurscht onse Hoaten opmoaken un daut wie daut kjennen vestonen un waut du west sajen to ons. Un ekj bäd, daut du am wurscht säajnen. En Jesus sienen Nomen. Amen. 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 Well, goodemorjes aula. Sea welkom, jieda eena, waut doa jekomen es vondoag zemorjes. Un wie kjennen seenen, de Ieedbaul, dee läft. Doa es aul daut Jreene, waut doa es, daut Graus un de Beem un aules, daut sitt soo wundaschmock. Daut kaun niemols nich schmocka loten, aus daut nu dise Tiet loten deit, wan daut soo jreen es un wan daut läwen deit. Ekj saj, wie kjennen läwen onen daut Blaut, oba wie kjennen nich läwen onen daut Wota. Wan doa Wota es, dan es doa Läwen un daut es soo sea scheen. Un dan aun denkjen aun Jesus, hee läft, un daut es wuarom wie läwen doonen. Daut es wuarom wie toopkomen doonen vondoag. Un daut es noch mau soo groot, waut wie de Jeschicht hauden von woo hee daut aula derchgonen deed un woo hee aules vollbrinjen deed un woo hee sajen deed, nu es daut foadich. Un daut es, wua wie vondoag sent. Wie sent doa, wua hee sajen deed, daut es foadich. Un nu es daut opp to ons, waut wie doamet doonen. Un daut es eene Jeläajenheit, waut wie haben. Daut es eene goldne Jeläajenheit, waut wie haben vondoag, daut wie kjennen siene Kjinja sennen un daut wie kjennen am aunnämen un daut wie kjennen fa am läwen. Vondoag woa wie een bät en Johanes nengonen, Johanes Kapitel 21. Un hia uk wada, wua ekj daut moakjen deed, daut Jesus, after hee oppstonen deed von doot, dan wia daut aundasch met am. He appeared. Hee wia bloos mau eemol doa un eemol doa. Un hia uk wada bloos mau eemol, dan wia hee doa, wua siene Jinja wieren. Un siene Jinja, see wieren toopjekomen. Un daut wieren Fescha. Wie weeten, daut daut siene, to dee Tiet hieet sikj soo, see sent väl aum Wota jewast. Jesus haft sea, sea väl jerät aum Wota. Opp eene Städ, doa deed hee äwen, daut see sea crowded un Menschen pushen un doonen. Äwa däm dan krupt hee een bät em Boot nenn un dan sat hee aum Wota un dan deed hee doa räden un see staut. Un hia uk wada de Jinja, dee wieren biem Wota un see deeden feschen. Waut ekj interessaunt finj, daut see de Nacht wudden feschen. Un ekj weet nich gaunz jeneiw, woo see jefescht haben. See bloos emma haben met Nats jefescht. Oba hia haben see aulmol met Nat jefescht. Jeweenlich wudd eena jewant sennen, daut wan wie rutfoaren feschen de Nacht, dan wudden wie met een Blitza feschen. Nich soo, dan wudden wie rutschmieten un dän trigj nenholen un see staut. Un hia un doa see haben met Nat jefescht de Nacht. Aulmol, waut hia passieren deed, de Jinja sent hia toop un Jesus, he appears to dee. Dit es nu daut dredde Mol, waut Jesus an seenen deed, waut hee met an toopkomen deed, after hee oppjestonen wia. Un ekj stal mie bloos soo väa, daut Jesus, hee haft Fun jehaut. Jesus haft daut scheen jegonen, soo aus hee nu wia. Hee haud daut vollbrocht, et wia finished. Hee kjikjt no de Tiet, wua hee wudd trigjgonen nom Himmel, wua hee wudd trigjgonen no Gott, von wua hee komen deed. Nu wia hee noch een kjlien Stekj hia mank de Jinja mank, oba hee wist daut, wuatoo hee jekomen wia opp dise Ieed, daut wia foadich. Soo nu jeit hee hia uk no daut Wota hia, wua de Jinja doa toop sent. Un dan en Varsch 3, doa woa ekj aunfangen to läsen. "I'm going out to fish," Simon Peter told them. See, hia wia, hia es Petrus. Petrus, hee wia dee, waut doa met hinjaraun gonen deed, waut see Jesus faustnämen deeden. Un hee haud je noch mau jrods jesajcht: "Un don't, wan ekj stoawen mott met die, daut es mie krakjt endoont, oba ekj woa bie die bliewen, ekj woa die nich veloten." Un woo, wie weeten de Jeschicht, woo hee denying deed, daut hee kjand Jesus nich un soo wieda. Un nu hia, nu wia hee, hia wia hee, wie kjennen, mie sitt emma soo, hee es een kjlien bät aun de Leidunk jewast, hee haft dän Charakter jehaut, wua hee aun de Leidunk wia, un hee sajcht: "Wie wellen feschen gonen." "Well, we'll go with you." So they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. Soo, nu hab ekj eene Froag: Waut jleew jie, wuawäajen kjrieejen see dee Nacht kjeene Fesch? Daut sajcht hia nich, daut daut usual wia. Daut sajcht nich, daut daut unusual wia. Daut sajcht bloos, see hauden jefescht un dee Nacht hauden see kjeene Fesch jekjräajen. Can you imagine? Kjenn jie daut äwatalen? Ekj weet, woo sikj daut feelen deed, wan wie foaren deeden feschen. Un Joa trigj dan fua wie feschen, daut wia soo kolt, daut eena meist nich wist, woo eena daut sull handlen, aules soo kolt, daut wia, oba wie fuaren feschen. Oba weet jie waut? Wie hauden eenen gaunzen Fesch jekjräajen. Soo, wie hauden jefescht, wie hauden eenen Fesch jekjräajen. Oba daut feelt sikj dan een bät soo aunjeschmäat, nich soo? Soo, hia wieren de Jinja, see fuaren feschen un see hauden uk jefescht un dee deeden nuscht nich kjrieen. Wia Jesus hia involved met dit? Wia Jesus hia involved met dit, daut dee nich hauden Fesch jekjräajen? Well, mott sennen. Daut sajcht nich, daut hee wia, daut see nich jekjräajen hauden, oba eena kaun daut een bät no han dreien, daut hee haft aunjewist, of course haft hee aunjewist. Dan sajcht et hia en de 4. Varsch, early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not recognize that it was Jesus. Soo, daut wia tiedich zemorjes un hee wia doa aun de Kaunt, wiels de Jinja dan trigjkjeemen no de Kaunt un Boot es ladich un aules es ladich, hauden kjeene Fesch jekjräajen. Oba see kunnen daut noch nich seenen, daut daut Jesus wia. See kjanden Jesus noch nich, wäajen ekj vesto daut soo, daut wia noch een bät diesta zemorjes un noch too tiedich, daut see dän kloa seenen kunnen. Dan sajcht hee, he called out to them, "Friends, haven't you any fish?" "No," they answered. Ha jie kjeene Fesch jekjräajen? Wuarom fruach hee daut? Hee wist daut goot, oba hee fruach, hee fruach, ha jie kjeene Fesch jekjräajen? Un mien Vestaunt, Jesus woat de Fesch han aula sest wua han jeschekjt, un dee woaren sennen sest wua jewast, aus wua de Jinja wieren, wäajen hee wull nich han, daut dee sullen Fesch kjrieen. Daut es bloos waut mie fa Jedanken derchgonen, wäajen hee wist gaunz krakjt, waut hee wull doonen hia met de Jinja. Hee wist gaunz krakjt, wua hee dee wull aunkomen, waut hee dee wull froagen un woo daut aula wudd sikj romnämen. Dan sajcht hee en dän 6. Varsch, daut mol junt mol denkjen, wan du een Fescha wieescht, un du hast nohäa jefescht un du kjemst no de Kaunt, gaunz meed, utjewrungen, un opp eemol dan es doa wäa aun de Kaunt un dee fruach, hast Fesch jekjräajen, waut wurscht du sajen? No, ekj kaun nich, met miene Attitude, nich? Dan sajcht hee hia, waut wurscht du dit sajen? He said, "Throw your net on the right side of the boat and you will find some." Waut wudd wie doonen, wan doa wäa wudd sajen, well, du hast nohäa jefescht, it's too bad. Bevor wie noch eemol opp dän Wota nopp, dan doo daut Nat bloos no rajchte Sied rutschmieten enne Städ no linkje. Woo wiet bie Sied es daut von daut aundre, nich? Woo groot es daut Boot? No, du motst daut no rajchte Sied rutschmieten, dan woascht waut kjrieen. Soo, haud Jesus hia waut met to doonen? Wia hee involved met dit, daut dee doano äwa nuscht jekjräajen hauden? When they did, they were unable to haul in the net in because of the large number of fish. Soo dan deeden see daut. Daut sajcht nich, woo wiet see opp dän Wota nopp foaren, es see han 100 Joaden noppjefoaren, ooda eene Miel, ooda waut emma, daut sajcht nich, oba see deeden daut. Daut sajcht hia nich, daut see han Froagen doaräwa jehaut. Ekj jleew gaunz rein, daut see han daut hia jemoakjt, wäajen Jesus deed, wua finj wie daut? En Lukas 5, jleew ekj, woat daut sennen. Doa finj wie daut, wua Jesus daut selwje deed, wua hee sajcht, see sellen de Nats rutloten un noch eemol, waut emma dee krakjt de Details doa sent. Un dan kjrieen see soo väl, daut de Nats verrieten un soo wieda. Soo Jesus haud daut aul eemol aunjedonen met de Jinja. Un han see daut jemoakjt? Ekj jleew gaunz rein, see woaren et jemoakjt han, daut hia wia sest waut. Un see deeden daut un see kjrieejen eene groote Häad Fesch. Then the disciple whom Jesus loved said to Peter, hia es Johanes. Hia es Johanes. Sajcht to Peter, "It is the Lord." Soo Johanes, hee docht dit nu aul, waut ea passieet wia, daut doa ea mol soo passieet wia, un hee sajcht, "It is the Lord," sajcht hee to Petrus. As soon as Simon Peter heard him say, "It is the Lord," he wrapped his outer garment around him, for he had taken it off, and jumped into the water. Soo Petrus, hee wia soo staut, hee kunn daut aul nich uthoolen, noch 100 Meeta foaren met daut Boot. Hee neem siene Kjleeda, neem dee aun sikj, wäajen hee haud sikj dee aufjenomen. Hee neem dee rom un hee jumped em Wota nenn, un dan hee no de Kaunt. Hee wull sea haustich doa sennen, wua Jesus wia. So again, jleew jie, haud Jesus hia waut met to doonen met äa Feschen, daut see doano nuscht jekjräajen hauden? Wan see dit nich jedonen hauden, wan see hauden see jedocht, soo aus wie wudden denkjen, waut woat daut halpen? Daut es Vedaumtheit, daut wie nu woaren daut Nat no de rajchte Sied schmieten, daut es Vedaumtheit. Oba hia kjenn wie seenen, see wieren unjadon. See deeden daut, waut Jesus sajen deed, un Jesus, hee wist gaunz krakjt, hee haud daut aul aun siene Henj, kjenn wie sajen. Mie jinkj dan Jedanken derch, woo foaken haft Jesus met ons Dinja jedonen, waut wie veleicht han, ha wie daut jedonen ooda ha wie daut nich jedonen? Oba woo foaken ha wie soo daut beläft, daut Jesus haft ons jeholpen met Dinja, wua wie en Trubbel wieren un wua wie ons nich mea trajcht wisten. Un hia, hee halpt de Jinja feschen un hee halpt an een Deel Fesch jriepen. Un wie kjennen seenen, woo hee met an toop wia. Un Jesus deed de Jinja hia reed moaken. Jesus, hee wist daut. Dit wia siene latste Tiet opp de Ieed met an toop. Jesus deed an reed moaken, toom fa wieda läwen. Daut kjemt een kjlien bät lota en dän Chapter nenn. The other disciples followed in the boat, towing the net full of fish, for they were not far from shore, about 100 yards. Soo de aundre kjeemen uk un dee halpen daut Nat trakjen, wiels daut Nat, daut wia soo schwoa jeworden. Kjenn wie ons daut väastalen, waut de Jinja, waut sent derchjegonen, de Nacht äwa jefescht, nich een Fesch jekjräajen. Un nu met eemol es doa, dis Jesus aun de Kaunt un hee sajcht: "Doot daut Nat bloos no de aundre Sied rutschmieten, dan haben see soon Klompen, daut see dee meist nich kjennen pullen." Un dan, daut aundre Dinkj, waut hia es, daut mie mol sajen, waut hee jehaut haft, woo hee daut jedonen haft. When they landed, they saw a fire of burning coals there with fish on it and some bread. Haud Jesus uk aul jefescht? Wia Jesus uk aul jegonen un haud jefescht? Haud hee uk aul Nat jehaut? Wia dee sest wua jewast, aus de Jinja hauden jefescht? Von wua kjeem de Fesch häa, waut Jesus doa haud? De Jinja wieren noch nich gaunz bie de Kaunt, soo von doa wieren daut noch nich. Oba hee haud aul Fesch. Hee haud een Fia. Hee haud Fesch opp de Kolen bowen un hee haud een bät Broot. Doa kjenn wie bloos seenen, waut hee deed un waut fa eene Macht hee haud. Von wua de Fesch sent häajekomen, I imagine, hee haft bloos jesajcht, daut Loot saul doa sennen un de Fesch sellen doa sennen. Doa rät daut nuscht von, oba wie kjennen ons daut denkjen, waut doa passieet es. Wan hee wia doa aum Wota, un daut muak sense, oba daut sajcht nich, daut hee aul jefescht haud. Soo, daut sent bloos Wunda, waut doa passieren deeden. Een Wunda no daut aundre Wunda. Un de Jinja, dee, jleew ekj, wieren een kjlien bät oppjeräacht, dee wieren een kjlien bät angst, soo aus ekj daut vestonen kaun. Jesus said to them, "Bring some of the fish you have just caught." Soo dan sajcht hee: "Brinjt noch von june Fesch, waut jie jrod jekjräajen haben." Un ekj weet nich, waut hee met dee waut jedonen haud, daut sajcht nich. Haft hee dee doabie jedonen, haben see dee aula oppjejäten, ekj weet nich von. Simon Peter climbed aboard and dragged the net ashore. It was full of large fish, 153, but even with so many, the net was not torn. Soo see hauden nu soon Deel Fesch, 153 Stekj, groote Fesch, un daut Nat wia nich tweijeräten. Daut hieet sikj soo jeweenlich, wan see wudden soone groote Häad haben un soone groote Fesch haben, dan wudd daut Nat sennen tweijeräten, oba hia, daut Nat wia nich mol tweijeräten. Wada een Wunda, waut hia passieren deed. Jesus said to them, "Come and have breakfast." Soo dan sajcht hee: "Komt, wie woaren äten." Soo hee haud daut aula reed. Hee haud de Fesch, hee haud de Fesch jebackt, hee haud daut Broot. Un dan sajcht hee: "Wie woaren aula toop äten." Daut woat de Jinja han Moot jejäft. Daut woat de Jinja han een Boost jejäft, doa zemorjes, soo aus väle von dee motten Energy drinkjen ooda Red Bull drinkjen un soo wieda. Hia hauden see Fesch un see wieren doa met Jesus toop. Un ekj kaun bloos mie nendenkjen, daut, nenloten, woo de Jinja sikj woaren jefeelt han, woo maklich dee waut jewast sent, wiels see eemol wada jeseenen han, hia es Jesus. Doa woaren see wada han kunt leicht Loft holen un see woaren sennen mootich jewast, daut see nu wada met Jesus toop wieren. None of the disciples dared to ask him, "Who are you?" Hia wia nich eena mank von de Jinja, waut doa wia, dee woagden sikj daut nu noch to froagen: "Wäa best du?" See hauden daut aul jemoakjt. Johanes haud daut jesajcht: "Dit es de Lord." Un kjeena woagd sikj hia nu noch waut to froagen. They knew it was the Lord. Dee wisten, daut daut wia Jesus, oba dee woagden sikj daut nich noch to froagen, wäa hee wia. Soo, see wieren een kjlien bät oppjeräacht un see wieren een kjlien bät angst, mank aul dit, waut hia nu passieet wia. Doa wieren soone groote Wunda passieet. Ekj kaun mie daut bloos väastalen, wan eena soo wia derchjegonen, wan eena daut beläft haud, dän Wajch, doano hia wia Fesch, kjeen Fesch jekjräajen, bloos wäajens dis Maun sajcht, nu doot noch eemol utfinjen un doot daut Nat no de rajchte Sied schmieten, daut eena wudd een bät funny feelings kjrieen, dan lot hee met dän Maun toop komen, un eena wudd veleicht een bät bleed sennen, eena wudd sikj nich gaunz frie feelen, wan eena wudd nich gaunz nau weeten, waut nu, nich soo? Jesus came, took the bread and gave it to them, and did the same with the fish. This was now the third time Jesus appeared to his disciples after he was raised from the dead. Soo hia wia hee nu toop jekomen met siene Jinja, dee hauden nu jefescht. Jesus haud fa de Jinja jefescht, kjenn wie sajen. Un nu Wia daut dredde Mol, waut hee met an wia toopjekomen, after hee wia oppjestonen vom Doot. Un nu haud hee an hia eemol physically Äten jejäft. Hee haud an Fesch jejäft, hee haud an Broot jejäft, soo aus see daut wudden jewant sennen von Jesus, wan see toopkomen deeden. Oba dan fangt hia sest waut aun, en Varsch 15. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you truly love me more than these?" Horcht, waut hee froagen deed. Hee sajcht, John, hee sajcht, "Simon Peter, son of John," sajcht hee, "jleichst du mie dolla? Leefst du mie dolla mea aus aul dise aundre doonen?" Waut wudd jie fa eene Auntwuat jäwen? Waut wudd jie fa eene Auntwuat jäwen, wan see die wudden froagen, "Jleichst du dee Persoon dolla aus de aundre doonen?" Sea, sea, sea perseenlich kjeem daut hia, waut Jesus hia deed to Petrus. "Jleichst du mie dolla aus aul dise aundre doonen?" Nu horcht, waut hee sajen deed, waut fa eene Auntwuat hee jäwen deed. Hee sajcht, "Yes, Lord," he said, "you know that I love you." Hee sajcht nich, ekj die dolla leewen doo, oba hee sajcht, "Du weetst daut." Petrus haud Jesus aul kjanen jelieet. Hee wist daut aul, wäa Jesus wia. Un hee wist daut, daut hee daut wist, daut hee am goot wia. Un hee sajcht, "Du weetst daut." Dan sajcht Jesus, Jesus said, "Feed my lambs." Doo miene Lambs, doo dee feeden. Hee deed Petrus hia reed moaken fa de Tookunft. Hee deed Petrus hia Froagen stalen, sea, sea perseenliche Froagen stalen, but at the same time, hee deed Petrus hia reed moaken, toom daut hee sull rutgonen un hee sull oabeiden. Un hee sajcht hia, "Doo miene Schop feeden, miene Lambs." Daut ieeschte es miene Lambs. Again, Jesus said, "Simon, son of John, do you truly love me?" Un noch eemol fruach hee am, "Best du mie really goot? Best du mie really goot?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Yes, du weetst, daut ekj die goot sie. Dan kjemt daut dredde Mol. Wuarom jleew jie dree Mol? The third time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Daut sajcht hia goanich, daut hee, woo väl Tweschentiet hia jewast es, von eemol bat daut aundre Mol, soo aus daut hia oppjeschräwen es, daut hieet sikj soo, sitt sikj soo, et es noch dicht hia aun, nich soo? Daut mott Petrus han sea, sea deep jegonen. Hee woat han trigjjedocht aun aules, waut hee beläft haft met Jesus. Hee haft trigjjedocht aun, wiels hee säd, daut hee wudd Jesus nich veloten, hee wudd am nich veläajnen en aul soone Staut. Un daut docht Petrus, woat hia aules doa han trigjjedocht, daut hee daut dreemol deed. Daut hee dreemol läajen deed, ekj kjan Jesus nich. Un daut es, wua Jesus hia rutkomen deed un hee deed am hia denkjen halpen, waut passieet wia, but at the same time, ekj jleew, hee wull han, daut see wullen daut mol äwa sikj kjrieen, daut Petrus kunn frie sennen, un daut Petrus wudd reed sennen, toom rutgonen un toom schaufen. Dan sajcht et hia, Petrus was hurt because Jesus asked him the third time. Dit deed Petrus wee. Un daut kjenn wie vestonen, daut Petrus daut woat han sea, sea deep jeschnäden, wiels dit wia nu dreemol, krakjt de dreemol, waut hee Jesus veloaren haud, un daut wia noch mol soon Stootje trigj, waut hee daut jedonen haud. Un nu kjemt de Froag wada un wada, jleichst du mie? Best du mie goot? Petrus, stal ekj mie soo väa, aun sikj, hee woat aul nich mea jewist han, waut woat daut näakjste komen. Hee wist daut, waut hee jedonen haud. Hee wist daut. Un hee wist, wuarom dise Froagen komen deeden. Soo Petrus sajcht, he said, "Lord, you know all things. You know that I love you." Du weetst aule Dinja un du weetst uk, daut ekj die goot sie. Daut wia siene latste Auntwuat. Un dan sajcht Jesus, "Feed my sheep." Soo hee sajcht, doo miene Schop feeden. Hee wull han, Petrus sull reed jemoakt woaren, daut Petrus wudd rutgonen, daut hee, waut sajcht Jesus hia? Hee sajcht, miene Schop. Doo miene Schop feeden. Nich Fooda brinjen, soo aus wie wudden Schop foodren, oba soo aus wie dan wudden daut Wuat Gottes rutbrinjen. Daut es, waut hee wull han, waut Petrus deed. Un dan sajcht hee, "I tell you the truth. When you were younger, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands and someone else will dress you and lead you where you do not want to go." Soo, waut deed Jesus hia sajen to Petrus? Hee säd, wan du junk wieescht, dan jinjst du doahan, wua du wurscht. Du deedst, waut du wurscht. Oba nu daut du ella woascht woaren, dan woat eene Tiet komen, wua du woascht diene Henj utstrakjen. Un wua de Menschen die woaren auntrakjen, wua aundre die woaren auntrakjen, du woascht nich selfst doonen. Un dee woaren die doa hanleiden, wua du nich west hangonen, doa woaren dee die hanleiden. Waut deed hee Petrus hia sajen? Well, mol seenen, waut hee Petrus hia säd. Jesus said this to indicate the kind of death by which Peter would glorify God. Then he said to him, "Follow me." Hee deed am daut hia sajen, hee deed am daut hia openboaren, waut fa een Wajch hee stoawen wudd, waut fa een Wajch hee wudd glorifying, glorified God. Petrus, hee haft een schrakjlichen Doot entjäajen jegonen. Am wort äwa Kjriez jehongen. Hee wull äwa Kjriez, daut hee nich soo wudd sennen, soo aus Jesus, hee wull de aundre Wajch. Un daut es waut Jesus hia rutbrinjen deed. Jesus wist daut aul, waut Petrus passieren wudd. Jesus wist daut aul, daut see Petrus wudden dän Wajch ombrinjen. Un doawäajen sajcht hee, dee woaren die doa hanleiden, wua du nich west. Dee woaren die auntrakjen, un du woascht nich selfst doonen. Du woascht diene Henj utstrakjen un soo wieda. Soo daut es waut Jesus hia deed. Hee deed Petrus reed moaken. Wiels hee dän dit ieescht jesajcht haud, dan sajcht hee, "Follow me. Follow me." Soo doo mie nofoljen. Oba dan wia Petrus noch nich gaunz tofräd met aul dit, wäajen de aundre Disciples wieren doa uk. Un waut ekj hia sea interessaunt finj, daut wie hia sea kloa rutfinjen doonen, daut Jesus haud een Disciple, waut hee leef haud, un daut wia John. Daut sajcht hia gaunz kloa. Peter turned and saw that the disciple whom Jesus loved was following them. This was the one who had leaned back against Jesus at the supper and had said, "Lord, who is going to betray you?" Soo, dit es dee Johanes, waut doa met Jesus toop wia, wiels Jesus daut openboaren deed, hia es eena mank junt mank, waut mie woat betrayen, eena, waut mie woat openboaren, wäa ekj sie. Un dee es hia mank ons mank. Un dit es dee Disciple, un daut es Johanes, dee doa opp dän Unkaschdesch froagen deed, wäa es daut, waut die woat veroden? Un hia wia Petrus, hee wist daut. Hee wist daut, daut dis Johanes, daut daut, ekj weet nich, nä, waut daut wudd rajcht sennen, wan hee wudd sajen, daut wia Jesus sien Liebling, oba daut sajcht hia gaunz kloa, daut wia dee, waut Jesus leewen deed. When Peter saw him, he asked, "Lord, what about him?" Soo, Jesus haud jesajcht to Petrus, kjikj mol, dit es waut du beläwen woascht. Dit es waut du beläwen woascht en dien Läwen, wan du woascht ella woaren. Un dan sitt Petrus Johanes doa, un hee weet, wäa Johanes es. Dan frajcht hee Jesus, what about dee? What about Johanes? Waut woat met dän passieren? Jesus answered, "If I want him to remain alive until I return, what is that to you?" Sajcht hee, kjikj mol hia. Wan ekj well han, daut Johanes saul läwen bliewen, until ekj woa wada komen, waut es daut to die? Waut, en aundre Wieed, waut kjemmat die daut? Waut kjemmat die daut? Kjikj mol, dit best du, dit woat met die passieren, oba waut kjemmat die daut, waut met Johanes woat passieren? Es ekj dän well läwen hoolen, bat dan, ooda waut emma. You must follow me. Dit es waut diene Oppgow es, du saust mie hinjaraun komen. You must follow me. Wan ekj daut hieren doo, woo Jesus siene Jinja behaundelt haft, wan ekj daut hieren doo, waut hee doa jesajcht haft, un emma dit hia noch, dit latste Tiet, you must follow me. Weet jie, daut es waut vondoag fa ons es. Wie motten am nofoljen. Wie motten sien Wuat unjadon sennen. Wie kjennen am nich perseenlich hinjaraun gonen, wiels hee es hia nich en Persoon, oba hee es hia em Jeist mank ons. Un hee sajcht to siene Jinja, you must follow me. Un daut traft ons vondoag krakjt soo, daut wie motten am hinjaraun gonen. Wan wie vondoag aul daut seenen, waut doa aungonen deit, un wie han Froagen äwa aul daut, wie weeten nich, waut aules passieren woat noch en dise Welt, woo woat met ons Läwen, waut sikj omnämen en aul soone Staut. Oba weet jie waut? Dan denkj ekj aun, waut hee hia to Petrus säd, daut, waut kjemmat die daut? Waut kjemmat die daut? Lot daut passieren, lot de Menschen doch, lot dee doonen, waut dee wellen doonen. Doo die selfst. Dit es waut du best un dit es waut die passieren woat un du motst mie nofoljen. Weetst du, daut es waut important es. Aul daut aundre, daut woat passieren. Soo aus daut passieren woat. Wie kjennen doch nich Dinja changen en dise Welt, daut aules schaufen deit. Wie kjennen bäden fa de Obrichkjeit, wie kjennen bäden fa de Menschen, waut doa lieden doonen. Daut kjenn wie aula doonen, oba wie kjennen nich nämen changen, daut aula daut nich passieren woat. Soo, waut kjemmat ons daut? Dan sajcht hee hia, because of this, because of this, dit waut hee hia sajen deed, daut hee wull han, daut wan hee wull han, daut Johanes sull läwen bliewen, bat hee wada wudd komen, dan sajcht hee, wäajen daut, the rumor spread among the brothers that this disciple would not die. Soo nu sajcht hee, de rumors, dee komen doa rut, wäajen ekj dit jesajcht ha, daut dis disciple, dis Johanes, dee woat nich stoawen. Hia es daut bekaunt, de rumors, waut doa sent von dee. Eena sajcht, eena es läajen, dan jeft daut, von de eensje jeft daut een Elefaunt, woat jesajcht, nich soo? Daut jeft fuaz waut Grootet doavon, un gaunz aundret es, waut hee really jemeent haud. Waut hee meent hia, daut kjemmat die nuscht, waut passieren woat met däm. But Jesus did not say that he would not die. He only said, "If I want him to remain alive until I return, what is that to you?" Soo, dan deed hee daut bloos noch eemol explain. Dit es waut ekj saj, daut wan ekj well han, daut hee saul läwen bliewen, bat ekj wada woa komen, waut es daut to die? Waut kjemmat die daut? Daut es waut hee sajen deed. Hee deed nich sajen, dee woat niemols nich stoawen. Soo, de rumors wieren dan to dee Tiet, de rumors sent vondoag. Doa sent rumors, waut doa romgonen doonen en dise Welt, mank de Menschen, waut sikj nich sea scheen hieren doonen, emma wada un emma wada, von eent un von daut aundre. Oba dan, ekj ha soo väl de Froag, wuarom es dit Dinkj nich oppjeschräwen von irjentwaut, waut ekj wudd soo nieschierich to sennen, waut es passieet? Krakjt doa, wua Jesus stoawen deed un dan de Jräwa jinjen open, de Menschen jinjen enne Staut nenn un that's it. That's it. Wuarom sajcht hee nich wieda, waut, wan de Menschen dee bejäajent han un wäm dee han meist dootjegrult, daut see sent oppjestonen von doot un aules sent doot? Wuarom sajcht hee daut nich? Well, mott seenen, waut et hia sajen deit. This is the disciple who testifies to these things and who wrote them down. We know that his testimony is true. Jesus did many other things as well. If every one of them were written down, I suppose that even the whole world would not have room for the books that would be written. Jesus haft väl mea jedonen. Väl mea. Dit, waut oppjeschräwen es, according to dit, daut es bloos soon kjlien bät. Daut even, hee jleeft, de Welt wudd nich groot jenuach sennen, om daut doa wudden kjennen jenuach Bieekja hanjelajcht woaren. De Welt wudd nich groot jenuach sennen, wan daut aula doljeschräwen wia, waut Jesus jedonen haud. Soo dan kjemt daut trigj no mie. Waut kjemmat die daut? Du hast soo väl doljeschräwen, wie weeten jenuach. Wie weeten jenuach, waut doa doljeschräwen es, om daut du un ekj weeten, waut onse Oppgow es. Un daut es, aus hee doa säd, daut to Petrus, diene Oppgow es, mie nofoljen. Daut aundre, let it go. Un ekj jleew vondoag, doa wudden soo väl aundre, soo väl Dinja aundasch sennen, wan Menschen sikj dolla wudden sikj om sikj selfst kjemmren, aus soo sea om dän aundren, seenen waut passieren woat met dän aundren. Un dolla sikj om sikj selfst kjemmren, doa wudden väle Mol Dinja väl jlikja omgonen un wie wudden daut nich derwen soo schwoa han met de Dinja, waut wie nich changen kjennen. Jesus sajcht, wie kjennen daut nich mol, daut kjlanste Dinkj, waut doa es, changen. Ekj hab vejäten de Detail, waut doa räden, daut rät doavon, hee haft onse Hoa jetalt, dee sent aula jetalt, un wie kjennen nich en daut kjlanste Dinkj, waut wie changen kjennen. Wuarom well wie daut schwoa han met de groote Dinja, wua wie bloos nuscht met doonen kjennen? Soo en de Tiet, wua wie bie läwen doonen, waut es onse Oppgow? Soo aus hee hia sajcht to Petrus: "Folj mie no. Folj mie no." Hee woat sikj met ons weeten. Hee haft een Wajch fa ons. Hee haft dän Wajch utjelajcht fa ons. Soo aus hee to Petrus säd: "Dit es waut passieren woat, kjikj mol. Dit es waut doa passieren woat met die. Du woascht doa han jeleit woaren, wua du goanich west." Daut aundre lot doch. Folj mie no. Sea väl Dank fa tohorchen. Ekj wensch junt Gottes Säajen. Wie woaren noch aula toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa ons daut wiesen, woo du jeschauft hast, woo du jeläft hast, woo du mank de Jinja jeläft hast un woo du dee hast Dinja jewäsen, woo dee schaufen doonen un woo dee nich schaufen doonen. Oba een Dinkj deed see an kloa moaken, daut see sullen die nofoljen. Un Lord, daut es uk vondoag to ons jesajcht, daut wie sellen die nofoljen. Aul dee aundre Dinja, waut doa aungonen doonen enne Welt, Lord, dee sent, dee hieren sikj goa scheen. Daut hieet sikj goa no Fräd. Wie weeten, doa es soo väl Onfräd. Oba ekj weet krakjt aun waut daut fälen deit. Daut fält aun, daut dee aula Jesus hauden em Hoat. Dan wudd daut aula changen. Dan wudd daut aula goa jebroaken sennen, waut doa nu es. But Lord, wie weeten, daut es doa. Wie weeten, Kjrich es noch emma jewast, von dee Tiet aun, waut doa de Welt es, es aul emma Kjrich jewast un Oneenichkjeit jewast. Daut es wäajen Sind es en dise Welt nenjekomen. Wie sent eemol en daut benn. But Lord, halp ons, daut wie kjennen doa äwa kjikjen, daut wie kjennen ons Kopp opphäwen un wie kjennen doa rut kjikjen no daut, waut de Dach es, un daut es daut, waut du hast. Daut es daut Licht. Halp ons, daut wie kjennen dän Wajch gonen, waut du hast utjelajcht fa ons. Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd fa dee, waut doa krank sent vondoag. Ekj bäd fa Pedro un Maria, Lord, muchst du an säajnen, muchst du an protecten. Un ekj bäd gaunz besonda, daut see kjennen comfortable sennen, daut see kjennen comfort finjen aun die. Ekj bäd fa äare Kjinja, muchst du an halpen, daut vestonen, waut doa aungonen deit. Un daut see derwen bloos no die kjikjen un sikj aun die hoolen. Dankscheen, Jesus. Amen. Dankscheen, Pastor Dietrich. Jesus well han, wie sellen am nofoljen, krakjt daut, waut de Menschen rom ons doonen. Ekj jleich daut emma, aus Jesus Petrus doa auntwuaden deed, aus Petrus fruach: "What about John?" "Well, daut kjemmat die nich, you follow me." Un soo, dankscheen fa ons daut wie aun denkjen halpen, daut onse Oppgow es, Jesus notofoljen. Doa sent soone Schriewa, waut nich groots enne Bibel sent, oba dee waut en Christian History areas waut han doljeschräwen, dee säden emma von, aus Petrus ieescht sea oolt wia, ea hee stoawen deed, dan, wan hee ieescht wudd een Han hieed kjreien, ooda een Rooster, dan wudd hee aunfangen to roaren. Un de Menschen fruagen: "Wuarom roascht du emma, wan du disen Rooster hieren deist?" Un säd hee, hee haud bloos een grooten Velangen, wada trigj met Jesus toop to sennen. Soo, un ekj jleew, daut haft doamet to doonen, daut Jesus hia met omgonen deed met Petrus, daut hee am, Jesus fruach Petrus, aus hee am leewen deed, oba ekj jleew, doabie säd Jesus uk to Petrus, daut hee leeft am. Soo, välmol dankscheen fa de Bootschoft, Voda. Poa Announcements fa dise Wäakj, daut es eene jeweenelje Wäakj. Dinjsdach es de Junior Youth un Youth Night. Ekj jleew, daut saj ekj, daut es beid aun Dinjsdach. Un dan Medwäakj wada Care Groups un Sindach Prayer Meeting. Un noch een Dinkj toom bekaunt to moaken, näakjsten Moonat, jo, Mei dän 12., dan woat hia Tauffast sennen. Soo, ekj hab daut aul een bät en Vestaunt, daut woat dän 12. Mei sennen. Un daut woat en de Gym sennen. Wie woaren daut doa reed moaken, wie woaren Stage renten, soo daut wie nu, daut woat bloos een Service sennen. Soo, wie woaren bloos een Service dän Dach han un dan Mei dän 12. Un välmol dankscheen fa komen. Jie sent aula enjeloden.